Maharashtra amadi Jharkhand yauna state tarahumdoi assembly constituency nifunipan amadi parliamentary constituency anigi bypoll ki vote masing thibagi thabak haukhre. Maharashtra da BJP na luchingba Mahayuti alliance na mangjil thari, Jharkhand na JMM amadi Congress ke alliance na mangjil thaduna chatli. Maharashtra Legislative Assembly amadi Jharkhand Legislative Assembly mikhalge vote masing thibagi thabak hauzik akan mamongda chathari. Maharashtra gi oina hauzik faubada BJP na luchingba Ajit Pawar gi NCP faction amadi Eknath Shinde gi Shiv Sena gi chungsinaba Mahayuti alliance na said Chani Marifunipan Leiba Legislative Assembly asigi majority mark oiriba said Chamanifu manga lantoktuna said Chani Kunda mangjil thari. Opposition gi Mahavikas Agadi MVA na said Yankai Marida inari. Amadonda Jharkhand Legislative Assembly Mikhalgi Oina Jharkhand Mukti Morcha JMM na luchingba India Bloc Alliance na set Marifuma Toileba Legislative Assembly asige majority mark oiriba set Nifu Nitoi Lantoktuna set Yankai Matoi Fangduna mangjil thari. State asida NDA na set Kunmapan Fangduna inari. Jharkhand Legislative Assembly ki Mikhal asida JMM na luchingba India Bloc na majority mark fangba ngamkiba asina maram oiraga state asida JMM na ahumrak subo oina lengak semnabagi lambi yatpa hukre. Amaromda Maharashtra ge Nanded Parliamentary Constituency amadi Kerala ge Wayanad Parliamentary Constituency ge board masing thibagi thabaksu akan mamongda chathari. Rahul Gandhi na mamangda mihut oiramba Wayanad Parliamentary Constituency da ahanba oina Mikhal thengnariba Priyanka Gandhi mai pakpagi fibam da leire. Hauzik faubagi oina Congress luching BSina mahaki khwaidagi naknaba lamba LDF ke Mireb Satyan Mokeri dage board masing lakh ahum hena chatli. Amaromda bypoll pangthokiba UP ki Mikhal gi board masing tibda BJP na set mari amadi Samajwadi Party na sit anida mangjil thari. Bihar gi oina bypoll pangthokiba sit marida NDA na sit ahum phangduna mangjil thari. West Bengal gi oina bypoll pangthokiba sit taruk makta Trinamool Congress na mangjil thari. Punjab gi oina Aam Aadmi Party amade Congress na sit anida mangjil thari. Rajasthan dana BJP Congress amade Bharat Adivasu Party na sit ani fangduna mangjil thari.